repranga arudi yangjo. Tai inyakerbo tatok agütsür, mesüra kona ola matoki dang odang aji carpet telung nung to shibang yutsür na. Saka shiri ochi to tema ya tokdaktsür parnokbo, arur tatok mejang ta asüba, lima ka nung asenok alir ko ya tang ya. Anungji amangba purbo imaji masüla ta aser tanü sermon nung shinüba ya na he. Asenok amangba purbo, ta yangudangjibo asenokbo minrongtsüla. Aji sanaker kati kanga dang aji temulung ulu ulu dang pai video ka yanglua lir. Ta asüji, pai, ai, ni iba video yangluba tema ya yakta apology ajatsü litsü ko ya ta shiogo ya. Saka ni parnok dang asa ya, sa ochi shayutsübaji. Aya, asen Ao lima nunga apology zülung ta asüdang ma. Ni ochi atema nokdakji apology ji ni masütsü ta asüba nisung ka danga atokdaktsü na li ta tanüpia aji zülua artebai zülua yutsür atogo ya. Anungji asenok rongnung ya asüngwa. Tai dang tai, shidak dang shidak, tai asoshibo asenoki akodak ama lutsü. Ochi asoshibo takama agütsütsü ta asüba pur, asenok amangba pur, atok nungangsa, asenok ya joko iba teraksa lima nung ya, temelenshi nung aotsü ni ta asüba iba o ajanga asenok ajak ayongzüker, tai kar danga irutsüsa jembisema lir bangla, aji dang kü nem miba agüjang, saka takitsü Tsüngrem o ajanga koba ashir, ajibo tangatsü majung asüyonga, ochi asünungji, ajibo ta metsütra anoka asünga ta meyoktsüka yokang, kechiba aji Tsüngrem o agi ashir. Ta iba oji asenok ajak ayongzüker.